أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашларым, гетген жума гюн эсгерген эдик. Къызны эрге бере болса, шогъар валилик этеген адамланы атасындан башлап. Шо къызны атасы эрге берер йимик, шо биринчиси бусурман болмагъа тарыкъ, сонг уллу гюнагьланы этмейген адам болмагъа тарыкъ, этсе де гьазир тавба этеген адам болмагъа тарыкъ, гиччи гюнагьлагъа даимчилик этмейген адам болмагъа тарыкъ деп, шуланы эсгере-эсгере туруп, къардашларым, шартларын етишгенбиз гьали. Къызын яда къызардашын, мисал учун, эрге бермек учун эр къардаш гьакъыл-балигъ болмагъа тарыкъ. Оьзю гиччи яш буса, мисал учун, шулай болуп къалмагъа бола. Къызны атасы ёкъ, гечинген, уллу атасы да ёкъ, эр къардашы да, эр къардашы бар. О эр къардаш о къызардашны эрге бермек учун, о эр къардашгъа оьзю 15 йыл битген, гьакъыл-балигъ болгъан эр къардаш болмагъа тарыкъ. Оьзю гиччи буса, ону валилиги башгъа адам, башгъа адам бугъар къарамагъа тарыкъ, бу эр къардашгъа. Бу башгъаны, оьзюню къызардашын, тем более эрге берер йимик, булай серьёзный масъалаларда ортакъчылыкъ этмеге болмай, эгер де эр къардашгъа 15 йыл битмеген буса. Эр къардашы бар, тек 15 йыл битмеген буса, шо барын да, ёкъну да орнуна болуп токътай, шондан сонгусу адамына гележек, ондан сонгу адамы буса бола, о къызны атасыны иниси яда агъасы болуп токътай. Сонг да, къардашларым, шартларындандыр къызны эрге берип болар йимик атасы, уллу атасы, эр къардашы яда валиси гьакъылы болмакъ шо адамланы. Мисал учун, бар етишген къызъяш, амма атасы оьзю гьакъылсыз адам. Не ягъындан? Алайыкъ, жинли адам. Жин къатнашып, оьз-оьзюгер жавап берип болагъан адам тюгюл. Шолай жин къатнашып, оьз-оьзюгер жавап берип болмайгъан адамны да оьзюню, мисал учун, башгъа агъасы бар буса агъасы, уланы бар буса уланы, атасы бар буса атасы, бу эр гиши буса да муну валиси бола, опекуну бола шариат булан. Муну яхшысын, яманын, акъчасын харжлайгъаны, бугъар бир опуракъ ала буса, нете буса да, шулай ишлерине къарайгъан. Къызны атасы бар яда атасы ёкъ, эр къардашы бар, тек жинли буса, ай, жин къатнашып, бираз адекватный адам тюгюл буса, къардашларым, шо заманда да шо барыны да, ёкъну да орнуна бола. Бир аз заман жинден къатнашып ачылып къалды буса, оьзюню ишин юрютежек, къызардашын эрге бермеге ихтиярлы болажакъ, яда ата буса къызын эрге бермеге ихтиярлы болажакъ, амма даим жинлилигинден шо авлия-авлия затны юрютеген адам буса, озокъда, шо ёкъну орнуна болуп, шондан сонгу валисине гележек. Мисал учун, къызны оьзюню бар атасы, атасы шу мен айтагъан кюйде бираз жинли адам, жинли адам не заманда, ай, жинли, ай, булай бир тез ачувланып къалагъан адамгъа айта жинли адам деп, олай жинли тюгюл, жинлер къатнашып, бир авлия-авлияча амаллар этеген болгъан уже, бузулгъан адам, бузгъан жинлер къатнашып. Шолай положениеде буса, шону къоюп, уллу атасы бар буса, шо уллу атасы бережек шо къызны эрге. Муну, шуну билмеге тарыкъбыз. Сонг да, къардашларым, къызын эрге бермеге болар йимик, гючю болар йимик атаны, булай къаравгъа къарагъан заманда, оьзюню къаравгъа къарагъан заманда, булай нормальный адам деп багьа бермес йимик, бузагъан уллу айыплары болмакъ. Айыплар деген заманда оьзю сююп гелген айыплар тюгюл. Мисал учун, къартлыкъ. Адам къартлыгъындан не этегенин билмей. Уллу болгъан, ай, алышынып сёйлей, алышынып сёйлей. Атасы бар къызны. Тек 90 йыллар бола, алышынып сёйлей. Оьзю не этегенин билмей. Буса, муна шо авлиялыкъдан яда авлиялыкъдан, яда къартлыкъдан шулай билмей буса, шо заманда къарайсан. Булай аз замангъа, аз замангъа авруп, ачылып къалды буса, эсден тайып, ачылып къалып, къалгъан кёбюсю заманда нормальный ата буса, эгер де гьакъылын жыйып туруп болагъан, оьзюню ишлерине оьзю жавап береген, шо заманда къызын эрге бермеге ярай. Амма оьзю булай адашгъан деп бола чы, Аллагь гёрсетмесин, уллу болгъан заманда биревге де гарантия ёкъ, адашып къалгъан шо гиши деп бола. Гьали уллу къатын да адашып къала, уллу гиши де адашып къалагъан кюю бола, редко болса да, алышынып, ай, гьакъылы алышынып, орамларда юрюме башлап къала, индемей, уьюне гелип билмей, зат этмей. Шолай болду буса, къызны атасы шо барыны орнуна да, ёкъну орнуна да болуп, шондан сонгу адамы эрге бережек къызны. Сонг да, къардашларым, авлия адам, ай, гьакъылгъа сай адам деп айтылына бизде, оьзюню малын пуч харжлай буса, бир не затгъа харжлайгъанын билмей. Мисал учун, базаргъа барып бир 20 манатлыкъ аш алма тарыкъ эди, 1000 манат да берип, шону сдачасы къайтагъанын билмей, сдачасы къайтды буса, нече къайтагъанын билмей, бир гиччи акъчалар булан болагъан ерге уллу акъчаланы харжлап къоюп, яда бир тарыкъсыз затлагъа акъча берип, негьакъ затлагъа берип туруп-туруп, шолай акъчаны санавун билмей, аришни-беришни билмейген адамгъа шариат булан айта, гьакъылгъа енгил адам деп айтып. Шолай гьакъылгъа енгил адам да шо оьзюню къызын эрге берип болмай. Шондан сонг гелеген адамы, валиси шариат булан эрге бережек шо къызны. Неге тюгюл, олай адам да оьзюню башгъа адамы жавап бере, о саялы шариат булан. Огъар бир опуракъ ала буса да, ону уьйлендире буса да, ай, уьйлер ала буса да, шолай нечакъы къызны ата буса да, ону атасыны уллу атасы бар буса, бугъар да жаваплы, о эр къардашы, иниси бар буса, уланы бар буса да жаваплы. Олай авлия адам, енгил адам, гьакъылгъа бираз сай адам деп ташлап къойма ярамай чы ону. Ювугъуну, къардашыны, оьзюню лап ювукъ адамлары шогъар шариат булан вали болуп токътай, опекун болуп токътай, яхшы-яманын, маслагьат ишлерин юрютеген адамы болуп токътай. Гьали шунда эсгердик биз, бусурман болма тарыкъ, уллу гюнагьлар этмейген адам болма тарыкъ, етишген адам болма тарыкъ, 15 йыл битген адам болма тарыкъ, гьакъылы булангъы адам болма тарыкъ деп айтып, шуланы эсгердик биз. Ма, адам бар, адам бар. Мисал учун, къызны атасы бар, яда эр къардашы бар, атасы ёкъ ерде эр къардашы бар. Амма шу биз эсгереген кюйде тюгюл положениясы. Саппа-сав, мисал учун, гьали 18 йыллыкъ къыз эрге бара, муну 40 йыл болагъан атасы бар. Шуну йыллар булан эсгерсем, сизге арив болажакъ, тынч болажакъ. Шу 40 йыл болагъан атасы бар, 18 йыллыкъ къызын эрге берме сюе, мисал учун, тек о атасы бусурман тюгюл. Яда буса атасы бусурман, аты бусурман, тек уллу гюнагьлар эте, иче, анаша тарта, жумагъа гелмей, намаз къылмай. Яда буса эр къардашы бар къызны, 15 йыл битмеген. Яда буса эр къардашы бар, яда атасы бар, гьакъылсыз. Муна шулай случайларда о къызны эрге ким бережек? Шолай случайларда, къардашларым, къызны эрге бережек шо 40 йыл болагъан атасы бермей, 60 йыл болагъан уллу атасы бар буса, шо 40 йыл болагъан атаны къоюп, шо уллу атагъа чыгъабыз, шо уллу атасы бережек. Мисал учун, булай баян этип айтайым, гьали 40 йыл болагъан атасы жумагъа гелмей, амма уллу атасы динли адам, уллу атасы динли адам, межитден таймай, жумадан таймай, ички ичмей, гьарам затлагъа гирмей буса, шо атасы, къызны атасы, 40 йыл болагъан атасы бар буса да, шо къоюп, уллу атасы бережек къызны эрге. Сиз билесиз чи, мисал учун, гьали уллулар дагъы да яхшы билме тарыкъ ону. Алдынгъы заманларда да шолай, я, мен бираз шолай тийип къоягъан хасиятым бар ичкиге, огъар-бугъар. Шу уллу атам мени арив намаз да къыла деп, оьзюню гьалын билип, оьзлер де къоюп къоя болгъан. Сонг да оьзю уллу атасы, муну къояйыкъ, мен берип къояйым деп, шолай бере болгъан, имамдан ихтияр булан, охугъан адамдан ихтияр булан. Тек, къардашларым, шолай къызны атасын списать этгинчеге 40 йыл болагъан, гьали межитге гелмейген. А сен валиликге де тиймейсен, бир затгъа да тиймейсен деп, шону, шу къызынг да етишген сени, сен де кёп арив къызынг етишгенден сонг орта чагъынга етишген адамсан. Гел гьали сен иман шагьадатлар да гелтирип, шу мен гетген жума гюн мен айтагъанда йимик, шу иман шагьадатлар да гелтирип, нечакъы сен булай алда гёреген кюйде ичеген, зат этеген адам эдинг буса да, сен гьазирине шону сени алдынгда тавба этип, иман шагьадатланы да гелтирип, астагъфируллагьланы да айтып, сонг тавба да этип, этсе, шо адам сени алдынгда, ай, сен этдирсенг шону, гьазирине шо ихтиярлар гелип къала шо атагъа. Неге тюгюл эсе, шариатыбыз бизин шолай эсгере. Шолай этмакъ да артыкъ, неге десенг, къызны атасын списать этгинчеге, сен валиликге де тиймейсен, къызынгны эрге берип де болмайсан деп айтып, бу ерде эки зат гьасил бола. Биринчиси, сен къызны атасына тавба этдиресен, иман шагьадатланы гелтиртесен, экинчиси, дагъы оьзюню къызын оьзю береген ихтияры восстановиться эте шо заманда атаны. Амма мекенли окъда шу янгъа бурулуп, нечакъы сен иман шагьадатлар гелтирген заманда, шу ерден чыкъгъынчагъа къайтарып, шо оьзюню ичеген касбусуна гирер йимик адам буса, шо заманда шону къоюп уллусуна, шолай адамы ёкъ буса, имам, юртну имамы берип къоймакъ артыкъдыр шо къызны эрге, дагъы адамы болмагъандан сонг, ондан сонг гелеген. Къардашларым, шолай масъала биз эсгерген эдик. Къызны, эрге бармагъан къызны атасы да, уллу атасы да къыздан ихтиярсыз эрге бермеге ихтиярлы деп, къыз рази болмаса да. Не учундур о шариат гёрсетеген, олай берме ихтияр береген, гёрсете тюгюл, арив ёл деп айтмай, тек ихтияр береген, неге тюгюл эсе, ата ва уллата, атасы ёкъ ерде уллата да ата, башгъа тюгюл. Шо эки де адам деп айта. Эки де адам эрге бармагъан къызны маслагьатын къыздан оьзюнден эсе яхшы биледир деп айта. Неге? Любой ата, любой уллата оьзю бир адекватный, гьакъылын жыягъан ата болгъандан сонг, ма, къызын биле-биле туруп анашистге бермежек. Къызын биле-биле туруп динсизге бермежек. Къызын биле-биле туруп токъалар йимик адамгъа бермежек. Ай, шо бираз башы батар йимик ерине ойлашмасмы дагъы ата-ана, ата? О саялы, шо саялы ихтияр берген шариат атагъа оьзю шо къызгъа бютюнлюк этеген, тенглик этеген, ожакъдан буса, дини де, башгъа заты да тенглик эте буса, шогъар ихтияр берген атагъа гючден бермеге эрге бармагъан къызын. Уллатагъа да берген шо ихтиярны. Амма, къардашларым, шулай ихтиярны берсе де, лап яхшы ёл шу ёлдур деп айтмай шариат. Яхшы ёлдурдур деп айта. Нечакъы шонда о полномочиясы болса да атаны къызын гючден эрге бермеге, уллатаны да ихтияр болса да, шо къызны юрегин алмакъ учун да ва мнениясын, шо къызны оьзюню пикрусун билмек учун да, шону, шогъар башлап сорап къара деп айта. Шу сени паланлар тилеме геле, шону шогъар берме сюе эдим. Разимисен деп айтып берип, къызындан да ихтияр алып къара деп айта. Ай, сорап къара деп айта. Ихтияр дегенде, юрегин арив этмек учун сорап къара, гёнгюн алып деп айта. Бу да дурдур, ай, эсгерилегени Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисине гёре, бугъар шариатдагъы далил: قول النبي صلى الله عليه وسلم: لا تنكح الأيم حتى تستأمر ولا تنكح البكر حتى تستأذن. قالوا: يا رسول الله، وكيف إذنها؟ قال: أن تسكت. Къысыр адам ачыкъдан сорап, жавап алмай туруп, сени палангъа беремен, разимисен деп айтып, разимен деп авзун толтуруп, оьзю шулай ачыкъдан айтмай туруп, эрге бермес деп айта къысыр къызын яда къызардашын. Амма эрге бармагъан къызын буса, шулай гёнгюн алмакъ учун изну алмакъ да яхшыдыр деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шо эрге бармагъан къызын да бермес, ондан изну алмай туруп деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сорагъан асгьабалар: «Я Расулаллагь, эрге бармагъан къызны булай къысыр адамгъа айтдынг, ачыкъдан жавап, разимен деген жавабын эшитме тарыкъ деп. Эрге бармагъан къызны рази экенин, тюгюл экенин нечик билип болар биз?» — деп айтып соралынгъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа, шо къыз сени палангъа берме сюемен деп айтып айтгъан заманда, разимисен шо сени палангъа берегенге деп айтгъан заманда, индемей туруп къалса деп айта шо къыз, йыламай, башын-чачын юлкъмай, нетмейли, индемей туруп къалмакълыгъы да разиликни аламатыдыр деп айта. Гьали бу орусланы да бир айтагъан къайдасы бар чы, молчание — знак согласия деп айтып, шу затгъа къыйышып къалды. Баягъы бизин динден гьакъыллы сёзлени ала буса ярай дагъы, орусларда башгъа, миллетлерде башгъа тюгюл. Шо къызны, эрге бармагъан къыз индемей туруп къалмакълыкъ шу ишде. Муна шо улан да таный буса, нечик болур эди дагъы? Гьали эрге бармагъан къыз о уланны таный буса, ону биле буса, о бир яман бир анаша булан машгъул экенин, наркотиклер булан заниматься этегенин, о заманда атам, бармайман деп айтып йылажакъ, оьзюню къаршылыгъын билдирежек тюгюлмю? Амма шолай къаршылыгъын билдирмеди буса, значит, шо къыз шо улангъа бармагъа разилик экенин аламатыдыр деп эсгере гьадисде Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Шу ата, уллатаны эсгердик дагъы, шондан сонг эркъардаш, эркъардашдан сонг гелегенлери, гетген дарсда биз эсгерген йимик, къардашларым, жумабызда. Шолар къалгъан халкъ, сюйсе эрге бармагъан къыз болсун, сюйсе эрге барып айрылгъан къысыр адам болсун, шолардан ихтияр алмай туруп, оьзлерден ихтияр алмай туруп, ону оьз башына «Мен сени палангъа беремен» деп, мисал учун, эркъардашы, «Сен сюйсенг де, сюймесенг де, мен сени паланны уланы палангъа беремен» деп, къызны разилиги болмай туруп, гючден эрге берип болмай къызны. Шуну да билдик, къардашларым. Бу ерде къысыргъа булай, эрге барып айрылгъан, уьйден бузулгъан къатынгишиге шариат булай ихтияр бермекликни гьикматы, мудрости недир деп сорав гелген заманда шариат китаплар эсгере, къардашларым, неге тюгюл эсе, эрге барып айрылгъан къатынгиши деп айта, оьзюню эрге бармакълыгъыны мурады не эди? Ожакъ къурмакълыкъ эди, жутланмакълыкъ эди, наслу болдурмакълыкъ эди. Шундан бир бузулгъандан сонг, оьзюню де бираз сама шу ишде яхшыны, яманны айырып билеген бола деп айта. Шо заманда гьали биревге атасы бере буса эрге барып айрылгъан къызны: «Атам, шо да шо бириси айрылгъан адамгъа ошап къала, дини де ёкъ адам, папирос да тартагъан, ичеген, нетеген адам шо. Не бола, шогъар берме къара мени», — деп айтып берип, шолай оьзюню де бираз сама яхшыны, яманны айырмакълыгъы, опыту къолай болур деп айта, бир де эрге бармагъан къыз саялтын. О саялы шариатыбыз бизин борчлу эте, къардашларым, эрге барып айрылгъан къызны эрге бере болгъандан сонг, гьатта родной атасы бере буса да, шо оьзюню къысыр къызындан да ихтияр алмакълыкъны. Сонг да, къардашларым, булай гезиклер бола. Къызны тилейгенлер бар гелип. Бу къыз да динли къыз. Бу улан да динли улан. Амма атасы бермеймен деп чыгъа. Мисал учун, атасы динсиз. Дюр гьали шо моллагъа беремен дей. Мисал учун, къапай гийген бу улан, яда Къуран охуй, яда илму охуй. Яда буса оьзю къаравуллайгъан къайдада байлыгъы ёкъ буланы, амма мекенли яхшы касбудан, яхшы наслудан гелген улан, сав улан. Бу къыз да бугъар бармагъа рази буса, атасы бермеймен деп ябуша буса, шариат шу заманда шу къызны яны болуп токътай, къардашларым. Неге? Неге тюгюл эсе, оьзюню бютюнлюк этеген, тенглик этеген улан тилеген заманда, динине де халкъ рази болар йимик, шо заманда шо къызны эрге бермеге тюше. Шо заманда шо эрге бермеймен деп ата, бараман деп къыз эришивге чыгъып, шариат юрюлеген ерлерде болса, имамны сёзю де юрюлеген ерлер болса, къардашларым, шо заманда шо атасы нечакъы шо къызны эрге бермей буса да, шо атасындан валилик тайып, шо юртну имамы яда гьакими шо къызны эрге берип бола. Неге, атасы сюймей деп къыз эрге бармай турамы? Тийишли, бир дагъы керен подчеркивать этемен, тийишли, тенглик этеген жутлар буса бир-бирине. Шо заманда шо юртну гьакими, шо, мисал учун, шариат гьукуматлар болуп, шо юртну имамы, къадиси шо къызны эрге бермеге бола. Амма булай случай буса, къардашларым, къыз да сюе бир оьзюню йимик бир тийишли улангъа бармагъа, шу улангъа барма сюе эдим деп гёрсете къыз яш. Ва ата да сени палангъа беремен деп гёрсете, бу улан да бек достойный улан буса, шо заманда атаны сёзю шу ерде главный тутула. Сени шо уландан къоюп, шу улангъа беремен деп айтып берип, оьзюню сёзюн юрютюп, оьзю тийишли гёрген улангъа бермеге ихтиярлы бола. Сонг да, къардашларым, гьали къызны атасы бар. Иманлы, динли, алдынгда тура, жумада тура, намаз къылагъан адам, сав адам, ички ичмей, гьарам затлардан гери урулгъан, амма жыйынлар этмеге ювукъ болгъан заманда, яда буса къызын тилеме гелген заманда северде ишлей. О, онда, Москвада, Францияда, северде. Къыз мунда, атасы Францияда, мисал учун. 100 километрден йыракъда. Гьали о къызны эрге ким бережек да? О къыз эрге бармай турамы? Етишген, сёйлешген, бережек болгъан, нетежек болгъан. Дагъы, къардашларым, шу заманда шо къызны, эгер де 100 километрден йыракъда буса шону валиси, ай, атасы, яда эр къардашы, атасы ёкъ да. Эгер де гьалиги, бу сагьатгъы бизин телефонлар, о зат, бу зат онгай берегенге гёре, возможность бар буса, видеозвонок этип, видеозвонок этип, шону, ола, мен таныйман палан уланны, узукъарын танымаймы адам оьзюню, таный, юртлусун танымаймы, таный. Шогъар сёйлеп де, гьатта шону булан связьгъа чыгъып, шулай, шондан пурман алып, шулай бермеге де ихтияр бола. Амма связьгъа чыкъмагъа бир къайда да онгайлыкъ ёкъ буса, шо къызны атасы къырда буса, 100 километрден йыракъда, мисал учун айтайым, Москвада ишлей, яда Ростовда ишлей. Связь да ёкъ, бир зат да ёкъ. Яда атасы гетген, 12 йыл биле айлар булан связьгъа чыкъмагъан, ана янгыз оьсдюрген къызны эрге бермей турамы? Турмай чы. Шу заманда ким бережек къызны эрге? шо заманда къызны эрге бережек шо юртну имамы. Имам, къади шолай адам бола. Шо атасы ёкъ ерде атасын тутагъан, бусурманланы маслагьат ишин юрютеген адам бола. Шо къызны, данном случае, эрге бережек юртну имамы. Амма шу ювукъ арада буса, шу ювукъ арада буса, мисал учун айтайым, шу ерде Кизилюртда тура къызны атасы. Яда шу ерде Къараденгентде тура къызны атасы. 100 километрден бери де буса, шо заманда шу къысгъа сапар деп гьисаплана шариат булан, шо заманда шу атадан барып пурман алмагъа тарыкъ, Къараденгентден барып пурман алмагъа тарыкъ, ону орнуна имам булай ювукъдагъы турагъан адамдан имам къызын берип къоймагъа бары затгъа ихтиярлы имам да болуп къалмай. Йыракъ сапарда буса, йыракъда яшай буса, йыракъда ишлей буса, дозвониться этме болмай буса, шогъар связьгъа чыкъма болмай буса, шо заманда бережек имам биревню къызын эрге, шо оьзюню юртунда, жамаатында яшап турагъан. Сонг да булай гезиклер болуп къала, къардашларым, къызны атасы бар, амма туснакъда. Шу ерде, Шамхалда, ювукъда айтайыкъ. Шундан шунда ерли, биз айтагъан кюйде уллу сапар деп де саналмай, къысгъа ер деп санала, 50 километр бар буса. Шо заманда шо да бир узун, йыракъ ерде йимик санала, эгер де шону булан, атасы булан связьгъа чыгъып болмаса. Атасы кагъыз язып, ола: «Ассаламу алейкум, Гьюсейин гьажи, шулай сени вакил этемен, этдим, шу мени къызымны палан уланы палангъа бер», — деп кагъыз булан, яда сообщение булан язып, яда буса связьгъа чыгъып, биревге шулай берип бола буса, шу ёлну тутмакъ артыкъ. Амма къызны атасы баягъы юрюген пасат кюйде, сюйсе ошибка булан тюшсюн, сюйсе оьзюнден айып булан тюшсюн, туснакъгъа тюшюп, йыллар булан тура буса, связьда ёкъ буса, ана янгыз къыз яшын да оьсдюре буса, шо заманда шо къызны эрге бережек, опять-таки, шо юртну имамы, шо атасыны орнун тутуп, бережек къызны эрге. Гьали бу ерде эсгерилди, къардашларым, къызны атасы эрге бермек учун, къызны атасы эрге бермек учун, гючден эрге бермек учун оьзю тийишли адамгъа уьч условиясы бардыр. Гьар заман берип къоюп боламы? Болмай. Мунда эсгерилди чи, къызны гючден атасы эрге берип бола деп. Гьар заман болмай олай. Бола, не условиялар болгъан заманда, шу шартлар бар буса. Къызны да, атаны да арасында ачыкъдан душманлыкъ ёкъ буса. Бир. Нечик? Мисал учун, къызны ата да, ана да айрылгъан, оьмюрюнде о ата ананы тюе тургъан. Иче тургъан, тюе тургъан, гиччиден берли о къызны эсинде ата шолай къалгъан. Къызына къуллукъ этмеген, анасына къуллукъ этмеген, шо къызы ачув тутгъан атагъа анасын тюегени гёз алдындан таймайгъан. Азмы гезиклер о къызны да тююп къоягъан ичген заманда аталар? Шолай ачыкъдан душманлыкъ бар буса, шо заманда, агьа, ата ачувгъа берип къойма болагъан саялы о къызны. Шо заманда шариат шо къыз оьзю рази болмаса, гючден берип болмай. Шу случайда бир. Экинчиси, ата къызны гючден эрге бермек учун о къыз да, бу улан да бир-бирине жут болар йимик, бютюнлюк этеген, тенглик этеген жамаат арасында шолай положениеде болмагъа тарыкъ. Уьчюнчюсю де, гебин гьакъын, калымны шо улан гьазирине берип болагъан болмагъа тарыкъ къызгъа. Артдан сонг, къатын алгъандан сонг, къачан эсе бережек деп тюгюл, йыллар гетген заманда. Алдын герли, гебин къыйгъынча алдын герли берип болажакъ. Шу уьч де условия булан гючден берип бола, тийишли гёрген ерине, эгер де шо бютюнлюк эте буса, шо къызны атасы. Къардашларым, шуну булан къояйым. Гьали чыгъайым бир гиччирек башгъа масъалагъа. Оьзюню биз гьар йыл эсгереген. Бугюндюр 18 декабрь, 20-нчы йыл, къардашларым. Новый годну гьакъындан гьар йыл да эсгеребиз. Гьар йыл эсгермесек, ярама да ярамайгъан масъала. Неге десегиз, къардашларым, шу Новый годда бусурманлар билме тарыкъ, бусурманланы эки байрамы бар. Къурбан байрам бир, экинчиси Ораза байрам. Шу Ораза байрамыбызны да, Къурбан байрамыбызны да шу гелген пандемия булан, аврувлар булан, къардашларым, толу кюйде, бизин юрегибиз ачылагъан кюйде юрютмеге бажармай турабыз биз. Неге? Аллагьу Таала бир сынамакъ учун бир аврув йиберген, арабызда жагьил деп къарамай, уллу деп къарамай, кёплер гечинип турагъан. Шогъар гёре, къардашларым, шу ювукъ гелеген Новый год, мен ону 30-унда айтгъан учун, 31-инде айтгъан учун, ону алгъан ёлкаланы да, бир затын да бирев де тайдырмай. Алдын гелди, муна эки жума алда айта тураман, как имам. Къардашларым, шо ёлкалагъа да акъча бермейик биз. Сонг да шу Новый год этебиз деп, бизин байрамыбыз тюгюл затны биз юрютмейик. Ондан да уллусу, къардашларым, автоматлар атып, тюбеклер, таманчалар атып, бир дав башлагъанда йимик, шу байрамны уллу этип, асил этип, подчеркивать этип, башгъа оруслагъа, бусурман тюгюл адамлагъа ошатып, шу байрамланы да юрютмейик. Ондан да гючлюсю, къардашларым, байрам этемен деп айтып, гьарам ички столлар, затлар къурмайыкъ. Шуну айтмакъ мени де борчум. Шуну айтмакъ, аталар, авлетлеригизге сизин де борчугъуз. Эренлер къатынлагъа, къатынлар байрам эте буса да, къатынлагъа эренлер айтмагъа да борч. Къатынлар, эренлер байрам этебиз дей бусакъ да, яри, ёлдашым, этмейик къары шу динде де согъулгъан затны, бизин динибизде гёрсетмейген, шугъар шунча белсенип къалмагъа не бар бизге деп айтып, къардашларым, бизге Аллагьу Тааланы ачуву чыкъмасын. Биз бу йылыбызны, гёресиз, нечик оьтгерип барагъанны. Пандемия, пандемия да къычыра туруп, къардашларым, аврув узатылынып тура, статистика булан кёп болса тюгюл, аз болагъан зат тюгюл. Биз шо Новый годну гечелеринде де, башгъа гечелерде де, гьар намазларыбызны артында да, къардашларым, Аллагьдан тилейик шо аврувланы бизден гётермекни, сыйлы-сыйлы Каъба уьюню бизге Аллагьу Таала ачар йимик, гьажгъа барып болар йимик, умрагъа барып болар йимик, аявлуларыбызны савлугъу булан, саламатлыгъы булан сакълап болар йимик. Гелигиз, къардашларым, шулай ёл тутсакъ, арив болажакъ, иншааллагьу рагьман.